Джиги көбісі сұрайды қайда ойнайсың деп мен биарыз деген сәруден немесе чөжікті. Джиги смела кремс, ойнаймыз. Туу, не деген видео бұл деп, айдатындай қылып монтаждап, сіздерге әдемі материал шығардым Джиги. Емай, бұл видеода деген сіздер деген дажы мен алдыңғы видеоларында істемеген заттарды көретін боласыңыздар. Бұл жатарды біз дажы өзіміз білген жоқпыз ондай болатын Джиги. Біз деген бомждан, тірі ойлақ барыңыздар, бомждан біз деген ракетаға дейін бардық қой, емай, ракетаға дейін Джиги. Бұл биарыздың ішінде мен ракетамен рейд жасап көрген жоқпын Джиги. Сишкамен, ракетамен менде рейд болған жоқ. Сондықтан да Джиги, осындай менің еңбегіме, давайте, видеоға кәм 4000-5000 лайкқа дейін жеткізейік жігіттер. Сразу видеоны сразу шығаратын боламын. Уже бір материал дайын тұр. Оны уже монтаждап қойдым. Тек сендер тек самый главный лайктарыңызды жинасаңыздар и комментарий жазсаңыздар, каналға жазылсаңыздар болды. Тек қана сол керек маған. И мен сразу келесі ролик шығара беретін боламын жеге. Барлығы сендер үшін сіздерге от души рахмет. Кәм қолдап жатқандарың үшін кәм жасқа қолдап жатсыңыздар. Енді бұйырса екінші каналда тоже самый кәм әдемі контент дайындап қойдым. Оған да келеміз. Ссылкасын описанияға қалдырам. Жеге. Давайте. Рахмет бәріңе. Так, меніңше уже нормальный компоненттер жинап алған соң. О, так, міндім. Міндім. Енді осының үстінен компоненттерді алып жүрейік. Иш, Марлен қойсай. Опа, осыны киіп алайыншы мен қазір. Осыны кисең бар ғой, негізінде тоңбайсың негізінде. Енді тоңбайсың. О, контрап. Найс. Ой, идеально. Қазір переброчка барып, кішкене бір скраб шығарып алайық. И ары қарай үйді салып, анау-мынау чики-пуки қыламыз ғой, жайме-жайме-чиги. Так, бізде скраб неше? Так, чиги. Нормально. Неше жиналды, неше шықты? 187 скраб қой. Идеально. Эй, 187, ойбай, 187. 187. Так, Джиги, как вы зовете, как тұрандарыңызда бізге енді голыймыз, голый. Қолдарымызда дым жоқ енді. Үйімізді рейд жасап кеттік, күні кеше жасаған үйімізді. И көп сұрау жүрген жігіт мынау деген. Көп сұралатын мен немде, көп сұралатын. Қайда осы бала, осы Марлен қайда? Бәрі нормальный жігіттер. Араласып кеттің, Марлен кеда тетіп кеттің бәне деп кәм көп сұрайтын еді бізді деген. Бәрі нормальный жігіттер. Енді қазір енді үй салуға кірсеміз Джиги, үй салуға кеттік. Really? Астымызда. Вижу. Біреуіне басына шелек киіп алған шелек. Дәл астында мен біреу. Берген жоқ мын? Қолында пышка. Блин, вообще тигізе алмай тұр мен. Марлен? Мен де. Кәм. Манандай носкоп пішіш. Ох, мен 46-тердің шелекпен жүргенге. Тычка. Басына қарай. Дәл мен астында. Көрмей жүр. Басына бердім. Оның анында білдірмеке. Ема, найс. Абжанға сергей керіп алып, ұжы ливальвермен жар, қот жеген. Так, енді бетек, жігіттер. Аномыны ресурсы жинадық үйге. Қаз біз үйді деген нажақтарға салайын деп отырып. Саяққа жетіп алайық, үй салып тұсаймыз. Сосын кездесеміз ол жеген. Што? МПЗ бар үйінде. Алло, пешкілерді қара. Мәс сығын. Генератор жасап тұр, ішінде не? Татыр. Ема, екі питон, бензопила. Қайда? Қара. Қақта? Ағаттаға ешкі бұл ашы, аржақта. Ема, оғы жоқ екен бірақ, да? Емана, үйін оқып тұрмай. Қарчы, жөз-жөн нәжге салмай қойқ, құдан тұра берсін, қолданамыз бұрысы, ше? Так, давай сетек. Алмаймыз? Алмаймыз. Генератордың ішінде 500 топлива жатыр ғой, прикин? Ема. Так, жеге онда осы үйді қолданамыз онда, әдем салып қойған екен, неде болса да, тұрып, да? Үйді салатын жерді таптық. Мына жерлерде деген нормальный кландардың үйлері бар енді. Осылармен қазір атысатын боламыз, қабатасып. Давить етемін жоқ. Осы видеоның демеушісі 1HB. Менің артымнан 65 мың теңгеге дейін бонус алғыларыңыз келсе, комментарияда ссылкаға кіреміз. Эй, тұр. Машинамен біреу кетіп баратыр ай. BMW мен. Көргенсіз. Калашес. Ойбай. Қасой калашес. Тағалың. Байтшеміз типа бірі қалып бұл. Мен тірімін бә, Джиги? Ә, тұрысын. Так. Мә, менде талып азат. Калаш скиатр. Мен 22 көрдім, мен үш. Мен байтшы ватырым, менде типа дым жоқ. Так, Джиги, емай, мана бізді атып кеткеннен кейін бізді деген бір талай жағдай олды. Мен деген
кәм по-тупому просто да запись қосылмай қалды жігіттер запись қосылмай қалды просто так бізде қазір калаш өзім қолымда көріп тұрғандарыңыздай мынақта деген пулемет ЛРК Atomic МПшка в общем деген топ сеттер барлығын VBO жеттік біздің үйге келген жігіттердің барлығын айырып жібердік та в общем айтқанда енді жалғастыратын боламыз жігіттер не де болса қазір бізге рейд етеміз деп жаңағы угрожать етіп кетті бір екі чертар екінші верстагымызды қойып алайық верстаг жасадым I know man көрдім көрдім так үстімізде алдымызда алдымызда ох маған жаман берді үйлердің артында екеуі кетіп бара жатыр минус 30 минус 24 көтеріп алды ма сонда жоқ бірін өлтіріп тұр бля мына жақта түрелі бар түрелі атады түрелі атады айттым ғой түрелі бар деп анарға нормально бердім кетіп бара жатыр тихо ұшып бара жатырмын көріп тұрған жоқпын аналарды тихо понял дәл алдында болып тұр онда құлаттым біреуді антер атты екіншісі сол жерде болды по моему екіншісі ар жақтан келе жатыр үйден келе жатыр өлтірдім просто лучше на лутать чирин о надо давар екен берданка плюс идеально просто джиги мына үйдің адамдары екен көріп тұрған жоқпын негізінен көріп тұрған жоқпын нок ну просто идеально негізінен болт болтпен мені басыма берді менің алдымда жеке біреу антирайдер екі адам хелпа маған справа справа деп айтып жатыр анаған деген қапталмай келе жатыр біреу мына жақпен келе жатыр найс біздің алдымызда скаланың артында біреу близко маған нет минус 31 бердім оның артында тағы болды біреу хорош жестко бердім минус 42 екі рет жестко түсіндім бірақ найс хорош но нормальный килка ооо келіп болтовка what болтовка келіп кетті олар маған прикинь пацаны ну вы попали пацаны джиги бұлар енді кішкене слабовато екен мен мына жерден қалай мінем былай мінеміз екен ғой тихо үстімізде тауда дәл үстімізде екі адам нокнул одного екіншісі солт оля екіншісін оля олда да дробаш походу жабыстырып жүрмесін не видно маған жазып жатыр маған зат жазып жатыр мрази деп қояды че пацаны аниме посливали свое оружие и ноете а зачем они вышли просто ушли из сервера что ли просто ушли а дизмораль да ясно я кам нормальное расстояние они болтовка мне АК дали смза тихо капец ты лагать это черно ворву и когда там дали алдында топ сетпен распрейтит тастайын ба давай готовмын давай бір екі үш басына бердім ананы құлаттым біреу құлады екіншісі антирад жестко түсіне ол келуші ар жақтан болтовщик атып жатыр екі болтовщик артымызда олар окей алдымызда тихо міне атып жатыр оған үйдің артында осы бізді естіді не знаю қай жаққа кетіп қалған осы нелердің артында үйлердің артында атып жатырды ғой жаңа ар жақта жестко кәм айбайына кетіп жатыр мына олар мына қарай кетіп қалған болып тұр ғой сен кәм жестко телепорт жасап алдымызда екі адам неха хорош
Элэр сол, элэр. Баратын, бұшыт баратын. Тасын артында. Мен алында, дәл алында тасын артында. Хорош. Просто, красавчик. Полутаю сразу. Оружие дофига бізде, кете беремізе. Ресурс кетті көй. Ебой. Өшерлерде болды, қысылық болмаймызда екі жақтан қаз балтовкілер ғой нақты. Нақты балтовкілер ғой ба, ойлай, ане астымызда бір бомжық жүріп баратыр. Е, сол үйде балтовка еші. Давай, тұқтайсың ба? Ане қарап тұр, ана сізден шық балтовкімен қарап тұр. Давай, рисковать істесің ба? Айналып көл бұлай. Ана балтовкімен шығып атып тұр кәдім білей. Үйінің үшінде жүрсің ба сен? Мен кетім сал. Қапталымызда да астырылшы мен үй бары. Сал жүрмесін басың, ояқта да балтов қолтшы. Оң жағындағы үйлер әне, ояқта тұрам. Менде F1 грандор, есін сал жүрсілші. Давай, кремза. Екі адам болды, біреу Акамен, біреу балтов кімен. Үстіне анда астырылшын шықпай мен олар. Мен аламызда неше... Е, шықты ожа. Біреу немен лукпен шықты. Лукпен шықты. Мә? Тиха, үйдің. Тоқсалық мен жүр. Найс. Тағы үйдің ішінде. Жас қотсыны. Үйдің үсінде жүр. Аскы жүр ма не? Окей. Тоқсалық үйдің ба? Давай. Тиха, гараж қашты. Убил. Я контра палю! А? Сол кезде маникті пайдан болтай сол. Красавчик просто. Біз кетіп баратқан кезде балтовкімен келіп. Лё, бляску, мим го. Кто 3 плюс играет? Четверо, блядь. Это мои враги, чёрт. Какие враги, ты, блядь, только что в них в хате сидел, блядь. Я с болтовкой сидел на крыше, ты чё, пидорас? Ага, я их хотел убить, алё, чёрт, я хотел их убить. Давай докажи, давай. Ну, докажи. Ну, докажи. Давай. Серифом, вот. Давай. Аржақ татсуатыр, жёстко отсуат. А сколько плачан, пермак? Дәл алдында. Марки, алдында бе? Хыпа. Шыпыдым. Жос көрдім ананы. Өлтірдім біруді. Келісіп отырым. ЛРК-мен біру болды, ЛРК-мен. Так. Біру, да қанса өліп қалды кәдің бірей. Тағын ұқнул. Екі үйін. Пермак төлтіртсадым. Тиха. Мені город атыватыр, ё-майё. Асколы. Так. Все, бол, енді қалдай алмаймын. АВМ. Тезірек лутат ету керек, қашу керек. Дәл менің алдында голы жүр. Мен атты өлтіре алмай қалды. Алло. Екі АВМ. Плюс. Топ каскілер. Лута чит аласың ба? Все, болды. Домой. Хууу, джиги. Ема, не істедім мені. Нанғарыңдар. Просто 2 АВМ. 2 1 АК. 1 ЛРК полный сетпен. Топ сеттер. Ема. Ал. Барлығын лута читтім, но бірақ енді жетіскенше. Ема, ракета мен атып отыр мұна үйге. Ар жақтан ракета мен атып тұр. Бәсен, өз-өзін жарып алдан ой. Жо-жоқ. Еба. Ақтың сияқтың бірескі ашықты. Опа, мен. Дәл алдымыза. Жетір.
Берем, берем, где только кайс, кайс снарим на, кайс снарим. Он жарно. Давай, татрона, химул, химул, наберем, химул, куп, химул. Найс, хорош. Добил. Красавчик. Шинди, шинди его. Шинди, шинди. Чок, надо мне год, нахаптал на мне год. Не вижу, не вижу. Шинди бір өжір, я. Джеги, өздерің естігендеріңізде менің сөйлеген сөзімнің жартысын жеп қалған, он, по-моему, бұл микрофоннан емес, мен сөзімді обработтым ба, сол кезде дұрыс обработка жасалмаған ба, содан походу. Сразу кешірім сұраймын, Джеги, если кәм нереально естіліп кетіп атса, но бірақ мен ойымша енді сіздерге ұнаватыр деген ойдамын, Джеги. Та, Томиган. Плюс Томиган. Билда, билда жасайтын менде зат жоқ. Екі Томиган просто. А, это ваш дом? Шкаф на той, шкаф кацкен, тара. Тучи сексен топлю, алчу спорх пор. Если ваш дом, мы как бы помогли вам? Да, спасибо. Ну? Да. Мы антирейдеры. Мы как бы этот рейдеров убили тут. Ты серьезно? Это ваш дом? Серьезно? Серьезно, наш дом. Ну, может, выйдешь? Что, что, что? Да, я. Мы тут, мы тут. Мы тут, мы тут, мы тут. Так, Джиги. В общем, был какой-то сек. Нахуй, без гижа, речь о саванатом, да, без гижа. Штомик, да, и алт сачель. Томиган, ух, таре. Кам. Толпа за таким без гижа, дигим, бару. Убил, убил. Это труд другой тебе убил. О, да не за что, пацаны, обращайтесь. Так, на юдин адам дарди двое, мигзин, кара. Но походу или или мы кибит к смакину. Ну, рич. Я видел сачел пойти. Так, Джиги вызерен курндрво, да. А ну вроде бы с рейдит мы забелеп и сразу. Или апгрейд часа отр, меди казар. Он бр сачел идет, а он тут сачел вор. Мигу вообще кам один десять тингу дам, жир мой сачел. Сен просто уақыт созу атысын го. Маларка үйінен шығатта есігін жоқ сайды го. Ультрапсадын да. Сынды, сынды. Гантрап сынды. Калаш, лута ойна кірдік. Неше труп. Али, лута ойна кірдік. Ема, неше револьвер. Шкафы бара, неше компонент, алю. Изи рейд, изи рейд. Шкафын есіп тұсадым. Шкафын алып тұсадым, шкафын алып тұсадым. Шпальник, спальник сындырын, шкафын спальник сындырын, по-быстрым ол. Печкілер, тратыр, шкафын сындырыпсаң. Дамсачел құртпай, шектер. Кам, самый топовый рейд. Ууу, шит, Джиги, нағырак. Неше томик, неше револьвер, гроб тұшын қырек. Красный ярты. О май гад, Джиги. Онан бәрін бабыстырып, дамы тарту көреге. Менде жұрысқа лага жетіп атыр. Ема, мұна күріп. А? Вашизи. Вашизи. Нанғар ананың. Ема, Джиги. Ноутбук, ноутбук. Ноутбук. Скраптың ұрына не аламыз. Скрабби, скраб жетек. Игор, қойта мұнан бәрін апырақ байтам, чектер. Так, Джиги. Келдім. Бәрін саламыз. Ууу, Джигіні. Наң бәрін қарады, наң қараңдар, наң қараңдар. Ема, пешкілерге, Джигілер, заттар сыймағансың, пешкілерге зат салып кеткен ғой біздің жігіттер. Так, біздің жігіттер. Ема, 15 мүм, металл бит 4500. Так, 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 на броняларды алып оламыз. Керек заттарды аламыз, Джиги. Ема, неше револьвер, Джиги. Құлып шырқынаның бәрін алу бөріп қол. Мандай дырбұрының қалай лақтырасың, қалай қалдырасың. Сан, изи рейд. Емна көптің ішіндегі мұлдықтарды неге алмадыңдар? Алын жеш енді. Нан қараңдар. Ема, мен алғылайынан бәрін.
Так, жиги битемиз. Ол үйден деген барлық заттарды алдық та, өздерің көріп тұрғандарыңызды. Сираларды талалайық қазір, сираны. Ең орнына ұстық бат, бізге дейін борық керек бат, міне. Нан орнына ұстырамыз. Қазір енді мынаның ішіне қалған құтқан керек емес ұлттар бар, солардың бәрі мына үйдің адамдарына подарить етіп кетейін, жаңа школьниктерге айтып кетейін жиги. Забирайте, забирайте, там осталось луты. Так, жиги. Не идиот сайын дегі келдік. Қайтадан атыстық бәрін істедік өшім. Менің ойымша енді рейд етуге уақыт келген сияқты. Манағы рейдіміз енді тым тратит бекам бұталы лут алып кеттік. Енді мынан қараңдаршы қандай компонент алып кеттік үйлерінен. Мына көп түсіндірма сіздер жиги. Неше оружие. Мынаны қараңдар. Неше оружие. Сіздерге бір бірлет көрсетейін. Атау деген сервер лагать етіп жатыр мынақта деген. Мынаның бәрін солардың үйінен алдық. И шкафты көрсетіп кетейін сіздерге. Так, медика 25 сачел и 2 бабовка бар да. Мана біз үйде несе қойдық, таңдақ қойдық, қайқа рейд жасағымыз келіп отқанын. Кеттік соған барайық, жигилерге барайын. Так, жиги. Жигиттерге баратсам, Леон деген ана манағы жарып жатқан үйдің үстіне барып көтеріліп, сияқтан ракета тауып алған базука. Біздің үйде деген осында скоростной и зажигательный ракета бар екен. Солармен барып қазір рейд жасайтын боламыз манағы чертардың үйіне жігіттер. Так, мынадан былай. Так, и мынадан былай. Так, все, идеально просто. Давай кеттік. Так, нормально, жетеді осы. Так, окей. Жиги, осыны рейд етем деп шештім. Так, бір сачел. И екі сачел. Болды. Изи. Так, тұра-тұр. Бір. Екі. Үш. Төрт. Все. Жарыла ғой, көкесі бола ғой. Ультрайер, ультрайер ана. Тихо. Тургел? Тургел? Так, кто-то кто-то зажигатель мен. Зажигатель мен сепсад манан. Турелді. Үйдің ішінде жүр аналар. Атып отыр маналарды. Үйдің ішінде екі турел тұр, по-моему. Бәсе мана турелдің дауысын естіген сияқты едім. Сен тірілтуге кәм өлтіптайды ол қазір мені. Ой, хорош. Походу сындау деймін турел. Я, жоқ жоқ жоқ. Ема ана турел деген жаман алдайды. Турел. Турел ше огненныйға сынамасын бай ма? Полностью өртеніп отыр. Екеуі алдымнан шықты. Аналар, так, турел сынды, турел сынды. Бір турел сынды. Гантрап. Но гантрап жасап тұр ма? Но гантрап жасап тұрған шығар да? Нормально, нормально. Жетеді, смело жетеді. Аналар деген даже луттарының бәрін перекетіп өтеді атқанда шығар даже. Бля, ар жаққа кірсем қазір. Оп, оп. Ема, екі гантрап тұр. Алғаңшы ана менің заттарымды. Иә, үстімізде адамдар келе жатыр. Қалай басына тигізе алмай қалдым мен бұның. Екі рет мен 24 бердім. Бір мал балтовка мәтті мені. Ким, ана жұзар өлтіріп мені. Так, жиге келдік. Менде пулик қазір. В общем, наларда бар ғой адам деген. Сыртында жүр. Өлтірдім біреуді. Үйдің сыртында жүр. Уақ, шыма деген балтовка берді. Балтовка білмеймін қай жақтан тұрған. Әдеп берді басыма не де болса. Шәпәләған сатып жүру керек мына балтовканың. ЛРК. ЛРК. Так. Топсеттер. Тосолка. Сегіз аптека, прикинь, большой. Жиги, біздің рейтіміз не удался, не де болса бар ғой. Застройте тұсады ма? Блин, қараңызшы жігіттер. Рейд жасайтын үйіміз деген болмай қалды. Слишком үлкендеу үй, осыған күшім жетеді шығар деген ойда болу еді. Но бірақ енді бізге басқа антирейдерлер келді да, енді балтовщиктер. Тіке жүш, тіке жүш, мегізейін. Дәл асымызда. Мегізейін, қаш, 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 мегізейін, қаш, қаш, қаш. Змейка жаса, мегізейін, змейка. Бұрын давит етіп садым, мәт деген давит етіп садым, анада деген барталай зат бар, мегізейін. Ема. Ема, ЕКК. Тихо, мяқтада да талпа. А? Ресурстарын қарашы полностью. Мынау менің затымды алып алған ба? Е, мынау менің аккам емес па жаңағы? Понял, понял. Мегізейін бізге дамой кету керек срочно мынау дроппен. Қайтып келеміз қазір. Так, нан қараңдар жиги.
Манағы кәм сливать еткен заттарымыздың барлығын қайтып қайтарып алдық қой. Ошым айтқан кезде бізге антирейд жасауға келген жігіттер өкініп қалды ау деймін келгендеріне. Джиги, Леоннан жақсы хабар келіп отыр. Леоннан жақсы хабар келіп отыр. 11 ракета, 1 сишка бар дейді Леонда. Бір адамды өлтіріп тастап жаңа. Оу, ема Джиги, там кету керек. Мыналар рейд жасап отырды ма осы үйді? Леон, оқып барма сенде, пятерка, пятерка, оқып барма. Окей, ема, бери тамен ба? Ну ты просто профессионал. Джиги, менің алдымда. Хорош, хорош, алда, алда, зачы бізге қарата. Ема, Джиги, алдымнан шық балан кезе 4x пулеметті тұртта просто. Енді контроллер жетіспей алды маңында жерде. Но, Леон, красавчик спас. Иго проер, Леон. О, адамдар келді бізге қарата. Ой, пацаны, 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 біздің дел, дәл алдымызда үйдің дәл алдында. Екі адам жүр нияқта калашпен. Так, налар, біз лута жетіп отырма кен? Сендер не істеп отырсыңдар? Өлтірдің бір өді? Үйдің үстінде, үйдің үстінде өлді жаңа. Ана жерге үйдің үстінде мініп алған, ойшым айтқан кезде. Құлап тастадым. Екіншісі сияқта. Минус 24. Минус 25, жас көтсін аяну деген. Хорош, артыңнан дағат отыр, мегізден қашшы. Наларды ұлтатет олам. Так, Чеги, біздің үй жақта кәм, жос қай қайшу кетіп отыр. Осы үйді рейдеткен келіп отыр еді ол менің әжіктер міне. Қараңдар, бір адамның үйі осы. Паталоктан жартпасасақ. Үйде 11 не бар емес па бізді, ракета. И бір сәт, бір сишка бар. Пайдаланып тастайық соң бәрін. Құлаттың біреуді. Өлтірдім. Просто чекай. Нағапталынан шықсыншы қазір. Нағапталынан шықсың қазір. Хорош. Так, Чиги, собрались, пацаны. Так, в общем, деген, ана хуман мен атысып болдық енді, не де болса. Ол да өлді, бізде өлдік, в общем, түрелінен. Что-то неинтересно оқып кетті. Ол өзің рейтімен айналса берсін, біз өзіміздің рейтімізбен айналса берейін десек, қасымыз адамдар жүр. Оу, ши, үйге тұрып тұрсаң қазір атсамыз. Екі адам білісі келе тұр уже. Осы жерлерде болу керек. Келіш. Жос код сөт сат мен кәм. Үйдің қапталында жүр бізің. Убил. Қашам. Үйдің үстінде бердан кімен жүр, таудың үстінде. Наушы басқа бірлер. Жақына хуман емес, соның достары. Так, ойшым екі калашты. Бір бердан кі, бір калаш болмайым да. Бір өкам насмерт өлді, екі үй қалды. Мен жақта екеуде, екеуде калаш бен. Дәл түсімізде олды үшін. Так. Окей. Мен алдымды. Найс, найс. Нокнул, хорош. Хорош. Мен жатыр тағы бір дұрып тұр. Ема екі кам, нормальный фул. Фул залутыны дейін деп атсам. Ана хуман жүр әлі, хуман жүр. Құманға бердім, 2-22. Так. Нормально өріп садым құманға. Так, дамой өріп бәтек жеге. Бізге деген рейтімізге бар ол кәмі, 100 рейт. Миша жетуге тұрсыз енді жіктер бар ол. Еде болса енді рейтіміз тәкәнса ғой өзі деген. Қат қайтпаймыз ғой жіктер. Жасап сай енді осы үйге рейт неде болса. Енді ойлап отырмында просто қараң нажақтар камин іш жағы металда жеге. Давайте бір анализ жасап жүрек. Нанге үйдеген ондай қатты шыру кеймес. Буферка салынған ба, салынбаған ба. Жоқ, нада буферка жоқ жеге. Нанғараңдар. Так, жеге өшерден баста береміз онды. Так, татыр. Нәжде вход, нәжде вход. Так, бір сплэш пен. Да, өшерден ұрам. Нормально. Сплэш береміз қазір. Прикрывайшы оңшы, менің артымнан жаңа хуманнан прикрывать етіңші нағапталдардан жігіттер. Так, нақта деген жігіттер антиретке келетін адамдар. Көп сондықтан да асықпай и кәдімгідей осторожно. Үйіміз дәл қасында. Менің ойымша нормально оқып жасайтын шығармыз деп ойлаймыз. Потому что бұл ракеталардың бәрі бізге деген дарым кәм, бесплатно. Леонның арқасында красавчик Леон. Базар жоқ, молодец. Пулемет жүр жаңа жақта. Так, неше қып салды мынаны. О, бір ат. Сындырдым, сындырдым. Так. Окей. Сендер атса беріңдер. Опана. Так. Жоқ, керегіміз, керегіміз пешкілерімің ішін шықшамыз ғой. Так.
нормально. Так, нормально, джиги. Без гидинг просто санехта. Черт. Има джиги много деньги кадем га. Натури. Бомжикин, но брах. Шкафын табал мәтір мен бұның. Шкафы мына жерде. Көрчейті отыр. Еман. Так, шкафын таптым мен, по-моему. Я-я. Нормально. Но бірақ кіріп кеттім мына жерге. Менде оқ кіріп отыр. Оу, мэн! Жиги. Вообще жәлі бізді деген жіктер кәм жоска прикрывать етіп отыр. Әлде меде деген 2 сәч. 8000 сера шыққан ғой джиги, прикиньте. Вообще идеальный ғой джиги. Біз деген дым ракетан деген даладан таптық қой. Лайк басындар, қазір үйге барамыз. Домой келдік. Ооо, ема джиги, қараңдаршы бізге деген. Просто кәм бұл видеода деген сіздерге кәм жоски кәм атмосфера, жоски атыста, жоски рейдтер. Кәм лайк баспасаңыздар, енді білмеймін ал жігіттер, осы видео сіздерге ұнаған деген ойдамын. Енді жігіттер шкафтарды көрсетіп шығайыншы шеймен. Былай. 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 Мынау. Мынау джиги. Пауза қойып қарай беріңдер. Мынау. Мынау. Енді шкафтың көрсін, ішін көрсін. Мыналар сал жүрейін. Міне, шкафтың іші фул. Кәм, бос емес та джиги. Я бауырым, өзің көріп тұрғаныңдай, видеомыздың соңына да жетік. Саған адушы рахмет. До конца қарап, осы видеоға лайк бас, қолдап атқаныңа. Менің ойымша, алдыңғы видеолардан қарағанда бұл видео ең жоски деп санаймын. Неге десеңіздер, мен бірінші рет бомждан ракетаға дейін жетіп отырмын. Оны енді жалғыз өзім емес, мен қасымда өзімнің бауырларыма рахмет. Адушы, солардың арқаларында осындай контент жасап отырық сендер үшін жиге. Күнімен ұйықтамай, 5-6 сағат уақытымызды тратить етіп осындай контент жасап, енді барлығы сендер үшін, өзім үшін де осымен тамақтанып отырып, барлығыңызға рахмет. От души. Видеоны до конца қараған адам болса, мен до конца қарадым деп комментарияға жазып кет. Осы видеоға джиги, давайте 4000 лайктан асырып жинек. Менің ойымша стоит сияқты. Осы видеоға көп уақыт кетті, көп трудиться еттік. Сіздерге от души рахмет, джиги. Давайте келесі видеода кездескенше, джиги.